Şevkiye Abibullayeva 1924 senesi Duvanköyde dünyağa keldi. Soñra ise anası Qamışlı köyüne köçti. Qamışlınıñ ikâyesini aytayım sizge. Adı Qamışlar tügül de, Qamışlı, qam. Boqamda atlarnıñ üstüne qoyğan qam, qamıtlarnı cayasıñ, onda çetçiklerinde anav çıñçıqlar, kiçkene çıñçıqlarnı baylay ediler, anav lelenka arabalar kitkende, soñ başlay ediler çıñ-çıñ-çıñ-çıñ etip kitmege. Qamışlı. Çıñdan Qamışlı, oña onıñ adı Qamışlı. Bu köy evel zamandan da mında bütün vaqıt yaşağanlar. Bu köyde üç yerde mezarlıq bar. 250 semya, 300 semya bolğan. Qaranıq derede de, mında da. O Qaranıq derege qarbabam ayta edi, evel zamandan parohodlar anav Qaranıq derede alqası bar, anda baylana eken, suv bolğan bolar. Bu köy ne to çto tap Çingishan 708 yıl evelsi bolğan köy bu. Qamışlı köyü, men babadan beş yaşında edim qalğanda, dva, 29-ncı senesi öldi. Anam qaldı altı baladan. Eki danesi açlıqtan öle, 33 senesi. Dört tane qaldıq. Şimdi dördü de o bir dünyada. Men ortancısım. Ortancı ep silalarını mağa berip kettiler, bir kimse qalmadı. Mende kiçkene olmasam da, 33 senesi uje men doquz yaşına keleyata edim. Men de çapa cüre edim halqın artından. Sürgünlik yıllarına qadar Qamışlınıñ mektebinde tek qırımtatar tilinde ders bere ediler. 1933 senesi açlıq devrinde çoqusı balalar vefat etkeni içün mektepler bile qapala edi. Bu bizim naçalı şkolamız edi. Bek yahşı balalar oquğan edi. Kadrler yetişmey edi. İnanasızm, 33 senesi doquz yaşında bala meni birinci klassqa oca, uçitel etip qoyğan edi. Olarğa da ale daa külecem kele, bir zere bala, dva, eki. Ekini ekige qoşsañ, dört. Bir, birini birge qoşsañ, eki, dep qıçıra edim. Ana soñ raqam, arflerge A, B, dep qıçıram. Başımda yalanbaş Ana anterinde mişok kibi tikkenim. Öyle etip oqudım. No, kiçkene qardaşım oqup bolamadı. Şkolağa kele, qaça kite sabiy. Episi aç. Mınav tarafımızda detsad edi. Yañı yasalıp çıqqan edi. Endi raat yaşaycamız dep, kolhoz millioner oldı. Boyuçikte yaşay edi soldat İsmailçik, eskadron. O, cenkte boldı, birinci yaponskiy cenkte boldı, ondan soñ ekinci cenkte boldı. O tak öldi cenk vaqtında, ne yerde ölgenini bilmeyim. Qaldı onı apayı, o da Özbekistanda öldi hastalıqtan. Bir dane oğlançığı qağan edi, o da tilsiz edi. Onı da men özüme alıp anama baqtırıp, Yanyülde detdomğa sdavayt etken edim 16 dane balanı. Ondan soñ o balalar meni 60 yıldan soñ Qamışlığa kelip taptı. Bu üyde yaşay edi İsmail çoban, sığırlarını baqa edi, 500 dane sığır. İsmail Çoban. Bu İsmail Çoban yedi dane oğlu bar edi. Dört danesi frontta öldi, eki danesini ananı yerde çuqurğa öldürip köterip attılar. No, qartana yağlay-yağlay eki közü kör oldı, dört oğlu qaytıp ke, vobşem, altı dane oğlu yoq oldı, bir danesi jivoy qaldı. Şevkiye Abibullayeva uçucı olmaq arz ete, lâkin bütün arzularını cenk viran ete. O, cebede yaralılarnı baqtı. 1944 senesi halqımız sürgün etilgen vaqtında o yaradar olğanı içün Qırımda qala. Oña diger millet vekilinen evlenmek ve Qırımda qalmaq teklif eteler. Lâkin Şevkiye Abibullayeva buna razı olmayıp, bir aydan soñ episi yaralılarnen beraber sürgün oluna. Ondan soñ paka bir daa qaytıp keldim. Başladılar er kezni köçürmege, on sekizinci mayda. A men daa anda oturam. Soñ çıqtım tışarığa, baqam, tatarlarnı köçüreler, er kezni mezarlıqqa cıyalar. Anav yevreylerni atıp öldürgen kibi. Soñ aytacam, Tovarişi Bulatov, dedim, ya tam slışala, dedim, teper, dedim, Verhovnıy Sovet, dedim, dal prikaz krımskiy tatarı, dedim, osvobodit Krım, dedim, vseler demedim, no men bile edim, nedayın aytma. Da, dedim, eto pravda, dedi. A ti vihodi zamuj za russkogo, za gruzin? Yet, dedim, ya ni za kogo zamujım ne mogu bıt, ya materi yavlâyusâ sınom, dedim. Ölecine de qaldım, i druh ya zabolela sıpnım tifom, er kezni köçürip bitirgen soñ, bir aydan soñ men çıqtım Qırımdan, ranlerden beraber. Şevkiye Abibullayeva Özbekistanda bir çoq manialarnı keçip, Anasını tapa. Qıyınlıq, açlıq ve horluqtan soñ Vatanğa yol aldı. Sürgünlikten soñ tuvğan köyüne ilk sefer altmışıncı seneleri keldi. Yaşayış bermediler. Lâkin 1992 senesi Qamışlı köyünde yaşamaq içün şaraitler olmasa bile, qaytmağa qarar aldı. 92-de keldik mında, tolko baqmağa. Bu Qamışlığa da 32 adamğa men berdirdim uçastka. 32 adamdan qaldıq üç dane semya bu köyün, eki danesi soñ keldi. Şimdi beş semya tatar, altı-yedi semya ruslar. Obşim, böyle etip meni taşlap qaçtılar 92 senesi. Er kes kitti, qaldım özüm. Bu eki dane qızçıqında ketiñ işke dedim. Sevastopolge ciberdim işke eki qızım. Olar anda men bir özüm anan yerde bir dane podvalçıq bar, anda kumesçik edi bir bir koyka qoydım, bir de perde yaptım mınavu adyaldan. Beş yıl yaşadım, 95 yılğace. Nasıl edi, öyle de tura. Men mında kelgende bir şey yoq edi. Mında daçaları bar edi, mına yerlerde ruslarnıñ daçaları, ana olardan pay etip, 32 adamğa men adımdan men özüm pay ettim olarğa. Ketmedim köyümden. Bir kimsege de inanmadım. Bu qoqlalarnı öz başıma oturam zemlânkada, soñ anav cartıyını yasap çıqtım, aqçım bitti, remont olmadı, i tak stoit. Men başladım müzey yapmağa. Bu qoqlalarnı bir danesini alam yasayım, soñ aqlıma bolejneniye etem, köyniñ halqın unutmamaq içün kim çoban edi, Kim tuvarçı edi, kim nalog cıya edi, kto presledatel bu, qaysı mollalıq yaptı, qaysı yımırta cıydı, olarnı başladım adlarını qoyıp birer-birer yasap çıqmağa. Soñra aynı yerde bir danesini daa yasadım, mınavda menim vraçım, mınavda komsomolım, odnopolçanets, Ondan a storoj etip yaqqa qoydım. Vobşem, endi özüme şaşıp qalam. Soñ men oturıp ağlayım. Soñ gece de bular yuqlaylar, yırlayım öz başıma. Ağlamadan anam, ağlama da babam, balam da öldi dey. Şevkiye Abibullayeva şimdi 91 yaşında. O tek özüniñ degil de, anası, qartbabası ve ecdatlarınıñ arzularını yerine ketirip, öz Qamışlı köyünde yaşay.